экии, бөгүн силер-биле 108 каналдың программазы, мени Азиана Лама дээр. Бөгүнгү аалчывыс Юлия Хомушку, дизайнер болгаш даараныкчы. Экии, Юлия. Экии. Бирги айтырыым болза силерге, силер кандыг сорук кииришкин-биле национал хеп дизайнери болгаш даараныкчызы болурунга келдиңер? Бичиимден тура кырган-авамның даараныр машиназын көрүп алгаштың, пес-пас тудаштың, дааранып, ынчалдыр келген мен. 10-11 класста даараныр аныяк школазынга чедип кээримге, школадан чорудупкан, аарта швейный направление талазы-биле дааранып тураштың, боданып кээримге, даараныр дээрге мээң сеткилимде болган. Ол дээштиң дааранып эгелээн мен, оон брендим ажыдып алган. Кырган-аваңар эң улуг сонуургалды оттуруп берген ышкажыл силерге? Ийе. Чашкы үеңерни каяа эрттирген силер, кырган-аваңар-биле? Бай-Тайга, Кызыл-Даг суурга кырган-авам-биле өскен мен, кырган-авам, кырган-ачам, 2 класска дээр суурга, Кызыл-Даг суурга, оон бо Кызылче, мамамның, авамның чанынче чедип кээн мен. Оон ол-дур, 11 класска дээр өөренген мен. Кырган-аваңар черле даараныр чораан шей база? Шуут ынчалдыр даараныр эвес, но ындыг СССР үелерде хөй кезинде улустар бот-боттарынга даарап чораан болгаштың, ынчалдыр артык бааны деп санаар-дыр мен. Аваңар даараныр бе? Чогум мээң өг-бүлемде даараныр улустар дээр болза, колдук кижи мен, оон кырган-авамның сөстери-биле мээң кырган-авамның авазы даараныр чораан, дыка эки даараныр деп чугаалап турар. Кырган-авам суг ам өг-бүлем база ол кырган-авамның чезин унаследовала деп чугаалаар. Силер кырган-аваңар ышкаш база улус өөредискээр-дир силер бе? Келир үеңерде дуңмаларыңарны чок болза өөреникчилер ап дээштиң. Чогум ынчалдыр боданып кээримге, черле өөреникчилер өөредип шыдавас ышкаш мен деп. Анаа кончуг алгаштың улустарны шыдавайн барып, кончуг баттар ышкаш мен. Бодуңар ажылдап чорууруңарга силерге ынчаар дыштыг болгаш эптиг шей. Ийе. Силер бо чаа коллекция даарап эгелээринде чаа бодалды кайыын тып алыр-дыр силер? Чогум анаа хенертен-даа чедип коюп болур, азы чок болза там чек көрүпкештиң, пөс көрүпкештиң, азы там кыштап чораан кижиниң хевин көргештиң, аңгы-аңгы чүвелерден кээп турар. Силер болза кандыг дизайнер, модельерлерни сонуургаар-дыр силер, вообще бүдүн делегейде алыр болза? Чогум мээң любимый ындыг дээрзе Dior, дом Dior. Ам ынчалдыр чоок таныыр дээр болза, дизайнер бо Тывада Айдаш Сат башкым ажылдап, катай даарадып берип турар, мени деткип чоруур башкым боор. Башкыңар-биле каш чыл ишти ажылдап тур силер? Чогум үр эвес ажылдап тур бис. Чыл чартык болуп болур. Чаа опыт, чаа өөредигни башкыңардан ап турар шей силер амгы үеде? Ийе, амгы үеде башкымдан ап тур мен. Башкыңар-биле ам проект-биле ажылдап турар силер бе кады? Проект дээр болза, харын пока ынчалдыр ажылдавайн тур бис, ажылдап турар бис. Эрткен чылын «Студвесна», российская «Студвесна» чоруур дээштиң, коллекция даарап турар бис, вечерний хептер, оон танцылап турар улустарга база хептерни даарап турар бис. Ынчалдыр проект дээр болза. Кайы хоорайже чораан силер? Казань хоорайже чордувус. Кырган-иеңер силерни чүү даарадып өөредип калган? Шуут конкретно ынчалдыр өөредип каан хеп чок ыйнаан, өөредип каан дээрге торт даараары канчалдыр эки боорун өөредип. Бичии тургаш колдуунда чүнү даараар турган силер? Бичии тургаштың эң бир сактыр чүвем болза, кырган-авам штора даараар деп боорга, авайкам, мен олурупкаштың даараптайн дээштиң, ону сактыр мен. Оон куклаларга хептер анаа алгаштың, там, чүге бабушкам штора даарай берген дээрге, алгаштың бабушкамның шторазын кезип каапкаштың, оон куклаларга хептер даарап алган. Куклаларыңарга чүү даарап бээр турдуңар? Хөй кезиинде менде чүүрлер анаа туткаштың, кескештиң, анаа ийи будун даарап каар, ол ындыг чүүрлер турган хөй кезии, оон платьелер турган. Куклаларга бе? Ийе. Пөстү бабушкаңар эккеп бээр турган шей силерге? Чаа таарып тургаштың, ана хеп-хаптыы-даа кезип кааптар турган мен чогум. Оон көргештиң, кырган-авам пес-пасты бо эккелдим уруум, кандыг бо пес сонуургапсың бе дээштиң. Эккээр турган. Көргештиң, дааранып турганымны көргеш. Оон улаштыр школачы, подросток үеңерде чүнү даарап турган силер, каяа дааранып турган силер? Школага дааранып турган дээрзе, 5 класста юбка даарап турган мен, чогум ол үеде шүдүм мен дааранмас мен деп бодуп мен, даарап турган юбкам ана октапкан мен, дааравас мен дээштиң, башкыга база мен дааранмас кижи-дир мен, кандыг мен деп чолап турган мен чогум. Оон 11 класска четкештиң, база эң бир даараар-ла юбка, ол юбканы-даа дөмей, харын юбка чедир дааравас болган хевирлиг мен. Юбканы чедир дааравайн, башкыга дорт чугаалаан мен, башкы, мен джинсы даараскап тур мен, прямой кройлуг боор кылдыр дээштиң көргүскештиң, чыларымга башкым бо мындыг база херек дээштиң тайылбырлааштың, готовый журналдан выкройка тудуп бергештиң, мынчалдыр бодуңга кезер сен дээштиң тайылбырлааштың өөреткен. Ам болза база көөрүмге, юбкалыг орар силер аан, ол дээрге силерниң ажылыңар бе? Ийе, мээң ажылым. Чогум бо юбка реально ындыг проблемалыг хевирлиг мен, база бо дыка үр үе чораан деп болур ыйнаан юбкалар. Кайы хире үени чарыптыңар? Конкретно бо юбкаже 3 хонук иштинде даарап каан мен, хотя бир шак иштинде даарап болур турган чүве. Юбка даараарынга силерге берге болуп турар шей? Берге-даа эвес, шуут ындыг сонуургалым чок деп болур ыйнаан юбкаларга. Чүгүр даараарынга ындыг улуг сонуургалды кайыын ап алган силер? Ам чүгүр эптиг боорга, мен колдуу кезиинде черле чүгүрлер кедер мен. Мени улустар: «Сен платье, юбка кедер сен бе, Юля?» — деп айтырар. Чүгүрлер бодумга эптиг боорга, заинтересованность бар болуп турар. Чогум юбка, платьеге даараарга. Кандыг пөс-биле даараары берге, кандыг пөс-биле даараары белен-дир? Амгы үеде мээң ындыг бергедел чок. Эгезинде турумда кадыг пөстер даараары берге турган. Джинсы болза суг безин башкым-биле ана ыглаар чыгыда тургаштың, мен шыдавайн тур мен дээштиң, ынчалдыр чаа өөренип тургаштың, бергедели ол кадыг пөстер турган. Орууңар эгезинде кандыг пөстер-биле ажылдап турдуңар колдуунда? Колдуунда школага турган болзумза, джинсы даарап турган мен, габардин, чиик өртектиг пөс, дөмей чаа өөренип турар дээштиң, ынчалдыр боданааштың даарап турган мен, брендим эгелеп тургаштың, торгулар ажылдап турган мен. Эң бир дугаар сеткилиңерге кирген кылдыр чүнү даараан силер? Даараан хевим аныяк даарап алган джинсы чүвүрүм. Бодуңарга даарап турган силер бе азы чоок улузуңарга бе? Бодумга даарап турган мен. Оон силерни даарап билир дээштиң эштериңер, чоок улузуңар база дилеп эгеледи бе? Чогум, ийе, диленип турган, там, ону даарап шыдаар сен бе, кандыг сен дээштиң айтыртынар турган. Оон мону кызырып берем, мону чылап берем дээштиң ынчалдыр база кээр турган эштерим-даа, дуңмаларым-даа, ам ремонт хөңнүм чок. Дуңмамны тургаштың, дуңмам чекпештиң, мээң чүвүрүм адаан кызырып берем дээрге, баргаш ательеге дааратыр ал дээримге, баргаш реально дааратыр алган болган, ойнап чугаалаарым безин, хан чогум ремонт, хеп ремонт хөңнүм чок. Орууңар эгезинде кандыг машинкага дааранып турдуңар? Эң бир даар машинка дээрге ынчалдыр долгап турар. Эсерский, бабушкаларның, кырган-авайның машиназы. Ол машинканы кайыын ап алган силер? Кырган-авамның машиназы. Оон школачы үеңерде база ол-ла машинка-биле дааранып турган шей силер? Школачы үеде авам машина садып алган, даараныр. Бытовой швейный машина садып, саткан, оон хан база более интерес эгелээн деп болур мен. Ол эрги шагның-биле амгы шагның машиналарының ылгалы кандыг болур-дур? Хан ылгалы дыка улуг боор, хол-биле мынчалдыр даараныр сүүр боор, бытовой машинага болза пөс берге-барга, там көвүдей берген пөстер насайттап баарга, эртпейн-даа болуп болур. Промышленный машиналар болза уже ындыг заводчиктарга адаптированный болгаштың, дүргени база кадыг пөстерни база слойну база даараптары аңгылажып турар. Казань хоорайга кандыг чедиишкиннер ап алгаш келдиңер? Чогум мээң талам-биле бис место кирбейн барган бис, вечерний мода, этностиль, специальный приз алган бис. Также танцылап турган улустарывыс база специальный приз алган. Эң сонуургап турар дизайнериңер Диор дээн силер, а ам Диорнуң чүзүн сонуургаар-дыр силер? Сонуургаар дээр болзумза, эгеки коллекциялары Диорнуң бо чаа снимать-тап турда, ол хептери чараш сыннар. Силер боттарыңарның бир дугаар коллекцияңар дугайында база чугаалап бээр силер бе? Чүнү даараан силер, кандыг болган? Мээң бир дугаар коллекциям корсеттер турган. Кавындыг корсет, ол 2 чыл ишти ана бажымга тудааштың, сомневалась, там, даараар чүве, дааравас чүве, шыдаар чүве мен, шыдавас чүве мен деп боданып турар мен. Оон боданып кээримге, эштерим база: «Чүге ынчалдыр тудуп тур сен, идеяң эки шей, бүдүрер болзуңза эки» дээр алгаштың, харын даарап эгелээн. А боттарыңар садыг ажытпаан силер бе азы ателье дээн чижектиг? Мен бодумда лично мээң бренд ателье эвес, садыг эвес, индивидуальный пошив база коллекциядан, ол коллекцияны улустар шылап турар. Брендиңер адын дугайында база чугаалап бээр силер бе? Мээң брендим Казадак дээр, казадак дээрге тыва эргизиреп каан сөс, чаның острый наконечниги. Пөс болгаш фурнитураны канчаар шилип алыр-дыр силер? Эң бир дугаар пөстү көргеш, кандыг пөс, кадыг, чымчак, баштай эң бир дугаар материал сам по себе как кандыызын көргештиң, оон эки багайын көргеш, оон уже там чурук-чарыын көрүп, бо черле чүнү кылып болур дээштиң. Пөстүң кандыызы-биле ажылдаарга силерге боттарыңарга аянныг-дыр? Кадыгсымаар, ындыг стойкий пөстер-биле ажылдаарымга эки чорду. Эскизден доозулган бараанга чедир тургузарын чугаалап бээр силер бе? Эң бир дугаар аңгы-аңгы орандым, эр чүгле бир дугаар пөс көрүпкештиң, ол пөстен мону челеп болур чүве-дир. Азы болза прежа көрүп кааштың, ону ынчалдыр кылып болур чүве-дир дээштиң, уже даарап эгелээр мен. Получается, бир дугаар, может, там пөс көрүп алгаштың, ол пөстен ынчалдыр улаштыр чоруптар мен, азы чок болза хеп көрген мен, азы там показ чүвелерден көргештиң, оон пөс башын чоруптар дээштиң. Колдуунда хептиң кандыг хевирлерин даараар-дыр силер? Амгы үеде болза мерте классический хеп көрүңге даараарымга чүткүп турар мен. Чижээ, хөйлеңнер, чеңи-чок дээштиң бе? То есть, получается, юбка, там, пиджак, жакет дээштиң. Колдуунда эр улуска даараар-дыр силер бе азы кыс улуска бе? Кыс улуска даараар. Силер чүгле кыс улуска хеп даарап тур мен деп чугаалаан силер, а эр улуска чүге дааравайн тур силер? Чогум эр улуска хепти даараар сонуургалым бар, ынчалза-даа эр хепти даараваанымдан коргарым ыйнаан, даараарымдан шын эвес болурун катап база частырыглар өөренир, оондан коргуп тур ыйнаан мен. Ол дээштиң эр хептер үндүрбейн турарым. Келир үеде эр улуска хеп даарап эгелээрин бодаар-дыр силер бе? Ийе, бодалымда бар. Уже харын коллекция, эр коллекцияны база көрүп, сонуургап, чогаадып тур мен. Эр биле кыс улустуң хептиң ылгалы чүү болур ирги? Даараарында. Даараарга эр биле кыс кижиниң фигуразы аңгы болгаштың, аңгылажып турар болгаштың, эки, эр улустуң улуу дээш, ынчалдыр аңгылажып турарын көрүп тур мен, мен болзумза. Амгы үеде болза ажылыңарже кайы хире үе чарып тур силер? Ам дээр болза, чаа коллекция бүдүрүп турар болгаштың, хөй кезии үем ынай чоруп турар. Там ооң өскеде өөренип база тур мен, өөренмейн баргаштың коллекцияны даарап, ону чилеп, үем харын хөй чоруп турар амгы үеде, а так харын совмещать деп тургаштың, үемни чарып алгаштың, даараныр черже өөренир, оон личный чуртталга дээштиң аңгылап тур мен. Өөредилгеңер дугайында чугаалап бээр силер бе? Кайда өөренип турар силер? ТГУ-да, Тувинский государственный университет, экономический факультет, бухгалтерский учёт талазында өөренип турар мен. Ам ийи дугаар курс мен. Өөренип турар чериңерде даараныр улус аразынга маргылдаалар болур-дур бе? Эрткен чылын болуп турган, направление моды деп, «Наша весна», «Студвесна» чоруурунуң биринде. Артта база коллекция создавать-таан мен, даараан мен, харын бирги черни алган мен, киришкештиң. Бирги черни. Улуу-биле изиг байыр чедирип тур бис, бирги чериңер дээштиң. Четтирдим. Амгы үеде болза силерниң бодалыңар-биле силер ышкаш аныяк дизайнерлер көвүдээн бе азы эвээжээн бе? Шуут аныяк мен ышкаш дээр болза чогум бар, но ынча хөй, шуут хөй-хөй деп база шыдавас мен, шуут чок деп база чугаалап шыдавас-тыр мен. Амгы үеде проект-биле ажылдап турар деп чугаалап турдуңар чоп аан. Команда-биле ажылдап турар силер бе азы чүгле башкыңар-биле бе? Чогум в основном чүгле чааскаан башкым харын дузалажыр. Кайда дааранып турар силер? Бажыңыңарда бе азы хууда чериңер бар бе? Амгы үеде башкымның чанында, башкымның студиязында дузалашпышаан, бодум чам база даарап тур мен. Студияңар дугайында база чугаалап бээр силер бе? Бо дизайнер даараныкчы улустуң эт-севи дыка солун боор чоп аан. Канчаар, чүүң-биле ажылдап турар силер дээштиң. Студияда, ам башкымның студиязында болгаштың, ында профессиональный техника туруп турар, прямостроечный, оверлок дээштиң машиналар, ооң кезиинде студияга аңгы улустар кээр, улустар хачы-хучу дээр, бис башкы-биле тургаштың кончуттунар бис, ол хачыга дегбеңер дээштиң. Ындыг болза эт-севиңер дыка камнап ажылдап турар шей силер. Даараныр улустарга машина сөгүреп бар болза, дыка берге апаар, ону машинаны ремонтлаар, үе апаар, заказтар суг бар болза, улустарның үези, бистиң дааранып турар улустарның үези чиде бээр апаар, поэтому өске улустарга база шоолуг машинага, там, эт-севиске шоолуг дээспес бис. Амгы үеде болза хүнде каш заказ кылып тур силер? Амгы үеде, бо сөөлгү үеде заказтар пока принимать-тавайн турган мен, ам чаа заказтар принимать эгелээр мен. Колдуунда чүнү заказтаар-дыр улус бо үеде, бо сезонда, чазын? Чазын улустар так определённо ындыг чугаалап шыдавас мен. Чогум коллекция үнүп кээрге, сонуургаан хевин даарадыр, садып аар боор. Колдуунда ындыг болза, белен коллекцияны делгеп каарыңарга, улус шилип алгаштың садып алыр азы заказтап алыр шей силер бе? Ийе. Амгы үеде эң чоргаарланыр чедиишкиниңер дугайында чугаалап бээр силер бе? Эң чоргаарланыр деп харын бо брендим ажыдып алганым, чүге дизе дем чугаалап тур мен, 2 чыл иштинде бажыңга анаа тургаштың, эштеримге чугаалап, бо мындыг че, мындыг че деп бодап тур мен дээн чаалжааштың, коргуп-коргуп дөмей бүдүрүп алган мен, ам-даа туттунуп чоруурум, кагбаан мен, дааранмышаан, ам-даа чаа коллекция создавать-таар деп үндүрер. Ол чаа коллекцияңар кажан үнерин чугаалап бээр силер бе? Апрель 7-де съёмкавыс боор, оон каш хонуктар харын апрель 10 үелеринде, 10-15. Келгеш садып ап болур, база заказтап ап болур шей, ындыг бе? Менче бижиптер. Эң бир дугаар чүге корсеттер даарап эгелээн силер? Ол үеде даараар дээш, чүнү даараар мен деп боданып турумда, корсеттер модада чоруп турган, оон боданып кээримге, шак ол корсеттерни торгу пөстен даарап болур шей дээштиң, даарап эгелээн мен. Харын эң эгезинде бодалымда чоруп турда, корсеттер даарап турган улустар чогум Тывага чок турган. Оон чоорту тыптып бээрге, ам чүге мен дааравайн турар дээш, мен чорупкаштың, харын оон тура дааравайн турган корсеттерим, бажыңга чоруп турган корсеттерин харын үндүрүп турган болуп тур. Корсеттиң кандыг хевирлери бар боор ирги? Корсеттер аңгы-аңгы боор, корсеттер харын исторический болгаштың, корсет утягивающий корсет, кадыг, тындымас, ындыг осанканы тудуптар кылдыр корсет, даже корсажный топ база аңгы, амгы үеде көрүп турарымда, колдуу кезиинде улустар корсет эвес, корсажный топтар болуп турган. Мээң коллекцияларымда чаңгыс корсажный топ бар, артканнары шупту корсеттер болуп турар. Ол дээрге кандыг болуп турар, ол чугаалап бээр силер бе? Корсет боду кадыг болгай, кадыы-биле кижиниң осанказын тыртып, ишти ооргазын тыртып турар. Ам корсажный топтуң аңгызы дээрзи чымчак, ана бөдүүн чуртталгада кижи кедип болур кылдыр. Корсетти, мен бодум болза корсетти там өөренир, агаалаар, угаалаарда кедип шыдавас мен, там той-дай дээш ындыг чүвелерже кедер мен. Амгы үеде улус колдуунда корсет эвес, корсажный топтар кедип эгелээн шей. Хан эгезинде-ле хөй кезиинде даарап турган корсет деп адап турган чүвелери меңээ болза корсажный топ деп санаар-дыр мен. Кандыг пөс-биле даараар болза эки, корсетти-даа, вот корсажный топту-даа? Хан чогум кандыг-даа пөс шилап болур, шуут чымчак ындыг пөс болбас болза эки ыйнаан, чүге дээрге дөмей дублериннер, кадыдар пөстер ажыглап турар болгаштың, дөмей кадыг апаар. Ам иштинден подкладын даарап тургаштың база ону база дублериннер бе, кадыдар бе, база көрүп тургаштың, кандыг-даа пөстү шилап болур. Там, например, шифон дээр болза, хан уже чок апаар ыйнаан корсет. Силер ол бир дугаар коллекцияңарны кандыг пөс-биле даарап турдуңар? Бир дугаар коллекциям торгу пөстер турган. Ол пөстерни сактыр мен, Моолдан садып турган. Торгу-биле ажылдаары берге-дир бе силерге, кандыг-дыр? Меңээ чогум торгу-биле ажылдаары берге. Төктүр, бичии частичкалары ужула турар, сөктүг-ле база турар боор. Дыка сөктүг чүве торгу пөс. Амгы үеде пөстү кайыын садып ап тур силер? Амгы үеде бо бистиң хоорайывыста садыглардан, пөс садыгларындан садып ап тур мен. Боттарыңар хеп даарап тургаштың чаа ажыдыышкын кылган силер бе? Чок, чогум ынчалдыр бодум чаа ажыдыышкын хептерге деп чүве чок. Ынчалдыр ажытпаан мен. Ам улустар хепти черле шаандан кеткен болгаштың, мээң бодалым болза шуут чап-чаа ынчалдыр үндүрүптер, чогаадыптар деп чүвени бодаарымга берге ышкаш. Мээң хептеримде эң эскерер чүвем болза пөс, торгу пөстү көөрүмге боду-ла чараш, чаа нарыыдадып даараарымга таарзынмас, нарыыдадып каан, и так бо торгуда узор чүвелер, угулза чүвелер бар болгаштың, көрүп ынчалдыр пөстү бергедедип шыдавас мен даарап. Көрүжүм чок деп болур ийин. Келир үеңерде чүнү канчаар деп бодап тур силер? Чаа коллекцияңарны доозупкаштың. Ол коллекцияны доозупкаштың, ам база «Студ весна» конкурсу кел чыдар. Аңаарда коллекция, эксклюзивный коллекция деп азы кандыызын, кандыг коллекция даараарын боданып, ону хан бүдүрерин көрдүм. Ажылыңарда улуг чедиишкиннерни күзеп тур мен. Аалчылап келгениңер дээш улуу-биле четтирдим, байырлыг. Чалааныңар дээштиң четтирдим, байырлыг.